Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕн абон эфиры. Президент Бибылты Анатолий йӕхимӕ райста Федералон ӕмбырды Федерацийы Советы делегацийы. Цхинвалы уагъд ӕрцыд Адӕмон партийы съезд. Фӕбӕрӕг сты партийӕ депутаттӕм кандидаттӕ. Космонавтикӕйы бон. Фӕндзай аст азы рацыд адӕймаг фыццаг хатт космосмӕ куы атахт, уымӕй. Нӕ республикӕмӕ кусӕгон балцы ӕрцыдысты Уӕрӕсейы Федералон ӕмбырды Федерацийы Советы уӕнгтӕ. Уазджытимӕ фембӕлд паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий. Президент Бибылты Анатоли йӕхимӕ райста Уӕрӕсейы Федералон ӕмбырды Федерацийы Советы делегацийы. Уыдон нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты иубонон кусӕгон балцы. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны парламент ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлдӕр закъондӕттӕг органы хсӕн ӕмкуыстад цӕуы бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Бирӕ иумиаг проекттӕ реализацигонд ӕрцӕуынц иумиаг куысты руаджы. Российская Федерация является гарантом безопасности Республики Южная Осетия. Очень много проектов, которые реализуются через инвестиционную программу. В первую очередь, конечно же, социальные объекты, инфраструктура Республики Южная Осетия. Президент ма банысан кодта, зӕгъгӕ, Керчь ӕмӕ Цхинвалы хсӕн ӕфсымӕрон бастдзинӕдтӕ ахъаз фӕуыдзысты хӕларадон ахастытӕ размӕ кӕнынӕн. Зӕгъгӕ, Ялтайы ӕхсӕнадӕмон экономикон форумы бадзырд бафыст ӕрцӕудзӕн республикӕ Хъӕрӕмимӕ ӕмкуысткӕнынады фӕдыл. Побратимство города Керчи и города Цхинвал, который, кстати, тоже будет подписан на площадке вот этого уважаемого форума. И, конечно, я лично вас, как представитель Крыма в Совете Федерации, хочу поблагодарить за те шаги, которые мы, в принципе, совместно делаем в этом отношении. Более того, у нас уже, если развивать отношения с Крымом, крымские предприниматели инвестируют в Республику Южная Осетия. Буквально в прошлом году, в конце года, открыли завод винный по производству вина. Эти же предприниматели в прошлом году и в этом году уже будут высаживать, высадили, и в этом году будут высаживать, конечно, виноградники, поэтому в этом плане довольно-таки тесное сотрудничество есть. И я думаю, что у нас есть широкие возможности для того, чтобы сближать наши республики. Республикӕ Хъырымы хицауады закондӕттӕг органы минӕвар Ӕхсӕнадӕмон хъуыддӕгты фӕдыл Федерацийы Советы уӕнг Сергей Цыков дӕр банысан кодта, зӕгъгӕ, конд цӕуы фӕстиуӕгджын куыст. Чысиаты Динара, Гӕззаты Лена, Куыдзеты Азӕмӕт, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Федерацийы Советы минӕвӕрттӕ ма фембӕлдысты Хуссар Ирыстоны парламенты уӕнгтимӕ. Банысангонд ӕрцыд, стыр куыст кӕй цӕуы ӕмцӕдисад ӕмӕ интеграцийы фӕдыл бадзырды фӕлгӕтты. Парламенты сӕрдар Гасситы Петр фембӕлд Республикӕ Хъырымы закондӕттӕг органы минӕваримӕ. Къамисы уӕрӕсейаг хайы ӕмсӕрдар, ӕхсӕнадӕмон хъуыддӕгты фӕдыл Федерацийы комитеты уӕнг Сергей Цеков ӕмӕ Республикӕ Адыгейы хицауады ӕххӕстгӕнӕг органы Уӕрӕсейы Федералон ӕмбырды Федерацийы Советы уӕнг Олег Селезневимӕ. Парламенты сӕрдар банысан кодта, зӕгъгӕ, закондӕттӕг органты хсӕн иумиаг куыст цӕуы конструктивон ӕгъдауӕй. Очень приятно, что те договоренности о сотрудничестве, которые существуют между Советом Федерации и парламентом Южной Осетии, они не остаются на бумаге, а развиваются, претворяются в жизнь. И ваш приезд – это очередное тому подтверждение. Мы со своей стороны это высоко ценим и стараемся, чтобы каждая ваша встреча, она не прошла просто ради встречи, а чтобы мы из нее извлекали какую-то практическую пользу для наших государств. Ацӕугӕ аз ратификацигонд ӕрцыдысты ӕртӕ бадзырды: ахуырады къабазы, страх кӕнын ӕмӕ Газпромы фӕдыздӕхӕнты. Ацы аз та кусынц дыууӕ бадзырды фӕдыл: дывӕр ӕмбӕстагдзинад ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕн Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстагдзинад райсын фӕхуымӕтӕгдӕр кӕныныл. Вижу, что работа проводится большая. Мы реализуем этот большой договор о интеграции Южной Осетии и России. И за прошедший год, в частности, принято в Верховном в Совете Федерации ратифицировано три соглашения. Сейчас отслеживаем мы Два соглашения, которые касаются вопросов двойного гражданства и вообще получения гражданства российского для тех жителей или граждан Южной Осетии, которые проживают в Южной Осетии. Фембӕлды кӕрон уазджытӕ ӕмӕ фысымтӕ кӕрӕдзийӕн бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Уый фӕстӕ Хуссар Ирыстоны Парламенты ӕмкуысткӕнынады фӕдыл комитеты ӕмӕ Уӕрӕсейы Федералон Ӕмбырды Федерацийы Советы уӕнгтӕн уыд рабадт. Раразмӕ кодтой дыууӕ бӕстӕйы актуалон фарстытӕ ӕддаг политикӕ ӕмӕ ӕхсӕнпарламентон бастдзинӕдты фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Коцты Игорь куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ӕддагон политикӕ уагъд цӕуы кӕрӕдзийы интерестӕ хынцгӕйӕ. Цӕмӕй сабырад ӕмӕ ӕдасдзинад фидардӕр кӕна ӕрмӕст Хуссар Ирыстон нӕ, фӕлӕ ма Кавказы регионты ӕнӕхъӕнӕй дӕр. Активон куыст цӕуы бадзырдтӕ бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ бафыссыны фӕдыл Хӕдбар паддзахады Цӕдисы Хуссар Ирыстоны парламентӕн цӕстдарджыты статус раттыны фарсты фӕдыл национ парламентон делегацитимӕ иумӕ ӕмвӕнд позици сфидар кӕныны тыххӕй. Хуссар Ирыстоны фарс ацы фарстыты фӕдыл уӕлӕмхасӕй хъуамӕ бакуса Хӕдбар паддзахадты Цӕдисы бӕстӕты парламенттимӕ. Дзырд ма цыд Цхинвал ӕмӕ Керчы горӕтты хсӕн ӕфсымӕрон бастдзинӕдтӕ сфидар кӕныныл, афтӕ ма Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕндӕр районты хсӕн дӕр бастдзинӕдтӕ сфидар кӕныныл. Очень много осетин погибли в Крыму в защите Керчи, освобождении Керчи. И мы предложили установить побратимские связи между Цхинвалом и городом Керчью. Работа велась последние несколько месяцев предметно. Подписание побратимского соглашения, оно уже, как говорится, на выходе, и оно состоится в ближайшие дни, состоится в Крыму. Рабадты ма дзырд цыд Хуссар Ирыстоны ӕхсӕнадон организациты фарс балӕууыны фарсты фӕдыл, зӕгъгӕ, уый фӕдыл ӕнӕмӕнг хъӕуы парламентон мониторинг ауадзын. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы ацы хӕс сыххӕст кӕныны фӕдыл закъонадон ӕмӕ нормативон барадон бафыстытӕм. Фембӕлды рӕстӕджы сфидаргонд ӕрцыд къамисы радон рабадт ацы аз дыккаг ӕмбисы уагъд кӕй ӕрцӕудзӕн, уый дӕр. Ӕддагон политикӕмӕ ӕхсӕнпарламентон бастдзинӕдты фӕдыл парламентон комитеты сӕрдары хӕдивӕг Плиты Александр ӕрдзырдта республикӕйы цӕрджыты проблемон фарсты фӕдыл. Хуссар Ирыстоны территорийы Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстӕгтӕй иудадзыг чи цӕры ӕмӕ кусы, уыцы ӕмбӕстӕгтӕн Уӕрӕсейы Федерацийы Пенсион фонды сӕ куысты стаж нымайыны фӕдыл. Ацы фарсты фӕдыл ма дзырд цӕудзӕн ӕмӕ йӕ аскъуыддзаг кӕнынмӕ ногӕй ӕркӕсдзысты къамисы радон рабадты. Гӕззаты Еленӕ Куыдзеты Азӕмӕт, Гаглойты Ацӕмӕз, информацион рауагъдабон. Паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолиимӕ фембӕлд хӕстон архайдтыты ветеранты ӕхсӕнадон организацитӕй сӕ иуимӕ. Президент фӕндон бахаста, цӕмӕй республикӕйы ахӕм ӕхсӕнадон организацитӕ ӕрбаиу уой иу цӕдисмӕ. Фембӕлды тыххӕй Чертхъуты Регинӕйы репортаж. Бибылты Анатоли фембӕлд республикон ӕхсӕнадӕмон организаци 1989 азӕй 2000 азы хӕсты ветеранты цӕдис Гордость Осетии Аланийы минӕвӕрттимӕ. Организацийы уӕнгтӕ раразмӕ кодтой хъӕппӕрис ветеранты фӕдыл закъонмӕ ӕмбӕлон фиппаинӕгтӕ бахӕссыны фӕдыл, кӕцытӕ сты сӕ статус сын рабӕрӕг кӕныны фӕдыл. Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, уый раз у гуырдзиаг-ирон хӕсты хайадисджытӕм ӕмбӕлон хъусдард здӕхт кӕй нӕ цӕуы, ууыл. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у фиппаинӕгты фӕдыл бакусын ӕмӕ сӕ парламенты юридикон хайадмӕ бавдисын ӕмӕ уый фӕстӕ ӕркӕсдзысты уыцы фиппаинӕгтӕм. Статуса ополчения, я еще раз говорю, это недолго делать. На самом деле вы подготовили, допустим, предложение, принесли их там председателю парламента, допустим, будет это, или там другому какому-то депутату. Принесли, поставили перед ним, юристы его еще доработают, сверят, не противоречит ли это другим законам и законодательным актам, которые у нас принимаются. Его можно смело выносить там на комитет, президиум, там сессию и принять. Это абсолютно не проблема. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, республикӕйы ахӕм ӕхсӕнадтӕ ис бирӕ. Официалонӕй регистрацигонд ӕрцыдысты ӕрмӕстдӕр цыппарӕй, афтӕмӕй та сӕ нымӕц у цыппӕрдӕсӕй фылдӕр. Бибылты Анатоли фӕндон бахаста, цӕмӕй организацитӕ ӕрбаиу уой ӕмӕ ӕппӕт фарстатӕ дӕр размӕ кӕной иумӕ. Стоит собраться, может быть, вот, руководителям вот этих организаций наших ветеранских и поговорить, чего же мы все хотим. Мы же все вместе воевали. И сколько должно быть организаций для того, чтобы Для того, чтобы мы наши интересы, интересы ветеранов продвигали. Без разницы, это будет в парламенте, это будет в правительстве, это будет перед высшим руководством. Вива Зайнаб! Цӕвиттонӕн президент ӕрхаста Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты ветеранты организаци иу кӕны хӕстон архайдтыты ӕппӕт хайадисджыты ӕмӕ ӕнтыстджынӕй архайы ныры онг дӕр. Чертхъоты Регинӕ, Медойты Ринат, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Паддзахадон университеты музейон комплексы арӕзт ӕрцыд зоологийы хайад, уымӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты цымыдисон экспонаттӕ. Университеты уыд Биазырты Стелла. Паддзахадон университеты музейы цытджын ӕгъдауӕй баконд ӕрцыд зоологийы хайад. Мадзалмӕ фӕхуыдтой президент Бибылты Анатолий, хицауады сӕрдар Пухаты Эрик, Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы хӕсбарджын минӕвар Марат Кулахметов, Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон университеты ректор Юрий Дмитрак ӕмӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ахуыргӕнджытӕ. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ректор Тедеты Вадим банысан кодта, зӕгъгӕ, университеты музей бакӕныны хъуыддаг у стыр цау. Что касается музея зоологии, с чего все началось? Дело в том, что когда приехали гости из Братской Донецкой Народной Республики, Анатолий Ильич пригласил меня в заповедник Зонгарский, где я пообщался с директором заповедника, с Анатолием Захаровичем Бестаевым. И когда увидел несколько чучел у него в доме охотника, то я попросил его попробовать создать музей зоологии в стенах нашего университета. Он откликнулся. Тедеты Вадим банысан кодта, зӕгъгӕ, музей саразыны хъуыды сӕм раджы фӕзынд, фӕлӕ ныры онг йӕ бакӕнынӕн уавӕртӕ нӕ уыд. Йе ххуысы къух сӕм фӕдаргъ кодта Зонгары ӕвӕрд бынаты директор Бестауты Анатоли, геологи, экологи ӕмӕ ӕрдзӕй пайда кӕныны фӕдыл комитеты сӕрдар Бестауты Бала, зындгонд биолог Габаты Владимир ӕмӕ ӕндӕртӕ. Экспонаттӕ сцӕттӕ кодта кӕсӕг-балхъайраг ӕрмдӕсны. Тедеты Вадимы ныхӕстӕм гӕсгӕ ма ацы аз байгом уыдзӕн ӕндӕр хайадтӕ дӕр, зӕгъӕм, ӕрдззоныны хайад, Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты историйы зал ӕмӕ ӕндӕртӕ. Президент Бибылты Анатоли арфӕ ракодта университеты ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ студенттӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, зоологийы музей бакӕнын у хорз хъуыды. То, что это значимое событие, то, что здесь собраны экспонаты, которые, может быть, наши дети не видели еще, это абсолютно очевидно. И я уверен, что наши директора школ, которых я здесь вижу некоторых, они будут приводить сюда детей для того, чтобы они ознакомливались с теми экспонатами, которые здесь у нас есть в нашем родном музее нашего родного университета. Саг, бирӕгъ ӕмӕ ӕндӕр цӕрӕгойты экспонаттӕ ныр фенӕн уыдзӕн паддзахадон университеты музейы. Сывӕрдзысты ма дзы кӕсӕгтӕ, бырджыты, мӕргътӕ ӕмӕ ӕндӕр цӕрӕгойты быдыргъытӕ дӕр. Нырма дзы ис 15 онг, фӕлӕ ӕввахс рӕстӕджы сӕ нымӕц ноджыдӕр фӕфылдӕр уыдзӕн. Музейы ис Хуссар Ирыстоны фаунӕйы цӕрӕгойты экспонаттӕ. Ныр нӕ республикӕйы цӕрджытӕн ӕмӕ студенттӕн фадат фӕзындис нӕ бӕстӕйы фаунӕимӕ лӕмбынӕгӕй дӕр базонгӕ кӕнынӕн. Нӕ царды ӕрдзӕн цы нысаниуӕг ис, уымӕн саргъгӕнӕн дӕр нӕй. Уый хорзырдӕм ӕндавы адӕймагыл. Ӕрдзмӕ уарзондзинад ӕмӕ хорз ахаст цӕрӕгойтыл аудын ӕрмӕст адӕймагӕн цымыдисдзинад нӕу, фӕлӕ ма йын ахъаз кӕны йӕ хуыздӕр миниуджытӕ размӕ кӕнынӕн. Бязырты Стелла, Гуызӕттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд Абон. Фӕбӕрӕг сты Адӕмон партийӕ парламентон ӕвзӕрстыты хайад чи райсдзӕн, уыдоны нӕмттӕ. Цхинвалы уагъд ӕрцыд партийы съезд. Раразмӕгонд кӕй кандидаттӕ ӕрцыдысты, уый фӕдыл у нӕ радон репортаж. Профцӕдисты бӕстыхайы залы абон уагъд ӕрцыд Адӕмон партийы ӕвзӕрстыты агъоммӕ Уанел хӕццӕ райстой 130 делегатӕй фылдӕр. Ӕмбырды райдианы фидаргонд ӕрцыдысты хыгъдон ӕмӕ мандатон къамистӕ, афтӕ ма Уанелы сӕрдар дӕр. Делегаттӕ иумӕйаг хъӕлӕсӕппӕрстӕй равзӕрстой партийы къухдариуӕггӕнӕг Плиты Александры. Уымӕй уӕлдай ма президиуммӕ хаст ӕрцыдысты партийӕ парламенты депутаттӕ Харебаты Сергей ӕмӕ Диакъонты Амиран. Депутат Харебаты Сергей радзырдта партийы приоритетон фарстытыл ӕмӕ бамбарын кодта номхыгъдмӕ гӕсгӕ йӕ кандидатурӕ ӕхсӕзӕмӕй цӕмӕ раразмӕ кодта, уый. Ez parlamentben хӕссынмӕ нӕ мӕ гӕсгӕ нӕ форсмӕ чисто лидеров так мох хӕссынмӕ нӕ мох парламентмӕ кусынмӕ. Ӕз мӕнӕ мӕхи решение вис, мӕхи решение вис афтӕ ӕз уыдтӕн списокты уыдтӕн, уый второй номер по-моему, второй номер уыдтӕн. Я так думаю, что Эрендер афтӕ ростӕй муст мозӕгон, фӕлӕ мӕ куы фӕндыд уӕд второй номер ростдай. Куы попросить кодтон Павлик Михайлович зӕн да первый номер. Уӕд мын уый дӕр радтай, уымӕн мӕ мах ӕхсӕн ахӕм здӕхтӕн первый дӕ, второй дӕ, десятый дӕ. Уӕлдайджынӕй кӕд архайӕм хорздзинады, мӕнӕ сӕгдӕр фӕнды Ирыстоны хорздзинад хӕссын, уӕд ӕй хъуамӕ ӕрхӕссӕм десятый номер дӕ, пятнадцатый номер дӕ. Партийы номхыгъды фыццаг ис йӕ сӕрдар Плиты Александр, фыццаг фондз адӕймаджы та сты парламенты депутат Диакъонты Амиран, паддзахадон хъахъхъӕнынады кусӕг Медойты Дзамболат, паддзахадон ӕдасдзинады комитеты раздӕры кусӕг Остъаты Роберт ӕмӕ амалиуӕггӕнӕг Плиты Виолеттӕ. Адӕмон парти ӕмӕ иумандатонты номхыгъдмӕ хаст ӕрцыдысты президентон ӕвзӕрстытӕм йӕ кандидатурӕ размӕгӕнӕг Багаты Амиран ӕмӕ парламенты депутат Къуезерты Арсен. Уанелы кӕрон делегаттӕм ӕрсидт партийы сӕрдар Плиты Александр. Уый радзырдта адӕмон партийы ӕвзӕрстыты агъоммӕ программӕйы фӕдыл ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, парти акцент ӕвӕрдзӕн социалон проблемӕтӕ ӕмӕ экономикӕйы размӕцыдыл. Социалон закъонты мидӕг куыд гӕнӕн и бюджетный так называемый роспись афтӕ саразой, цӕмӕй зарплата дӕр фӕхуыздӕр уой. Махӕй зонӕм уыцы вопрос. Бон ӕзӕрмӕ пенсионный фондимӕ ӕмбӕлгӕ алы сисӕлдӕр спорты ныхӕстӕ уый махӕн ис нӕхи уӕнд, нӕхи хъуыды, куыдӕй сраст кӕнӕм пенсионный фондмӕ, сӕ пенсионный фонд фылдӕр пенсиядӕ адӕмы. Уыцы хъуыды нӕм ис, ӕмӕ банкы сӕмӕ хъуамӕ мӕгуыр адӕм ис 16%, но это 15 терме, 14 терме, шине хъуамӕ уост, шине хъуамӕ офт. Ӕвс хъуыдытыл мах сӕрӕн парламентмӕ бирӕ хъуыдытӕ ма ис. Ахӕм хъуыдытӕ ис, кӕсдзӕн экономикӕйы сӕгӕй дӕр серьезные инвестициятӕ сӕрӕх. Бязырты Стелла, Тыбылты Алан, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Ӕрвылаз дӕр нӕ республикӕйы бирӕ ӕвзонг адӕм ахуыр кӕнынмӕ бацӕуынц Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон университетмӕ. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны къухдариуӕгад сӕ университеты уавӕртимӕ базонгӕ кӕны хуссарирыстойнаг абитуриентты. Ныр дӕр та радзырдтой, цы дӕсныйӕдтӕ сӕм ис райсын, уыдон фӕдыл. Ацы скъола чи фӕуд кӕны, уыцы рауагъдонты зонгӕ кодтой хӕххон-металлургион институты цардимӕ, цы дӕсныйӕдтӕ дзы ис, уыдонимӕ. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, ахуыры процесс ӕнтысынӕй ӕххӕст кӕнынӕн сын ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Ацы азы рауагъдонтӕ ӕмӕ фидӕны студенттӕн равдыст ӕрцыд чысыл фильм студентон царды ӕмӕ университеты царды фӕдыл. Один из старейших технических университетов Юга России ведет свою работу с 1931 года в городе Владикавказ, Республики Северная Осетия-Алания. Уӕлдӕр ахуырадон уагдон у Цӕгат Кавказы рагондӕр ахуыргӕнӕндӕттӕй сӕ иу. Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон университеты уӕлдӕр ахуырад райсӕн ис бирӕ дӕсныйӕдты фӕдыл. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны рауагъдонтӕн стыр перспективӕтӕ ис дарддӕры профессионалон рӕзтӕн, сӕ карьерӕ ӕнтыстджынӕй размӕ кӕнынӕн. Университет цӕттӕ кӕны егъау зындгонд компанитӕн специалисттӕ, кӕцытимӕ бафыстой бадзырдтӕ. Республикӕ Хуссар Ирыстоны Хицауады Сӕрдары ӕххӕстгӕнӕг Тедеты Оксана банысан кодта, зӕгъгӕ, професси ӕвзаргӕйӕ ахсджиаг у Хуссар Ирыстоны цы дӕсныйӕдтӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты, ахӕмтӕ равзарын. Те специальности, которые получают в стенах СКВМИ, они всегда востребованы в нашей республике. У нас переизбыток специалистов по таким направлениям, как таможенное дело, стоматология, экономика, юриспруденция. Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон университеты ректор Юрий Дмитрак радзырдта университеты фӕдыл. Ам ахуыр кӕнынц 6000 студенты ӕмӕ сын арӕзт ӕрцыд ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Ахуырӕй дарддӕр ма студенттӕн фадат ис егъау ӕппӕтуӕрӕсеон мадзӕлтты хайад райсынӕн дӕр. Хуссар-Ирыстойнаг студенттӕй хӕххон-металлургон университеты тынг хорз чи ахуыр кӕны, уыдон хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕй. У нас горно-металлургический вуз. Но мы прекрасно понимаем, что нужно идти в ногу со временем. У нас очень гибкие учебные планы. Поэтому, если вы, например, к нам поступаете на горно-механический факультет, это не означает, что вы обречены на работу в шахте под землей. Хотя, между прочим, в Российской Федерации вы, это, шахтеры 30-х годов советской власти, это немножко уже, это немножко прошлое. Уже полностью идет автоматизация, полностью автоматизированы проходческие и добычные комплексы, без присутствия человека в забое. Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон университеты студенттӕ бацӕттӕ кодтой концертон программӕ дӕр. Хъотаты Алена, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон. Уӕлвӕткон уавӕрты министрад та ахуыртӕ уадзы скъолаты. Фыццаг рады хъусдард здӕхт цӕуы уӕлвӕткон уавӕрты ахуыргӕнджыты архайдмӕ. Куыст цӕудзӕн, ахуырадон эвакуациты рӕстӕджы цы рӕдыдтытӕ ӕруадзой, уыдон сраст кӕныныл. Темӕ дарддӕр кӕны Тедеты Роза. Нӕ республикӕйы Уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министрады ӕмбӕстагон ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны хайады кусджытӕ уадзынц радон ахуыртӕ ӕмӕ эвакуацитӕ. Ацы эвакуацитӕ уагъд цӕуынц рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ, цӕмӕй сабитӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ бӕстонӕй зоной сӕ архайд, сӕхи куыд хъуамӕ бахъахъхъӕной, уый. Абон зынгсивӕрзты фӕдыл фӕдис айхъуыст гимназ Альбионы. Внимание! Пожарная опасность! Всем покинуть помещение! Ацы хатт Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕ сфӕнд кодтой ахуыртӕ ӕнӕнхъӕлӕджы ауадзын. Сӕрмагонд сигнал фехъусын кодта тӕссагдзинад. Ахуыргӕнджытӕ сывӕллӕтты къластӕй райдыдтой кӕнын ӕдыхсгӕ. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ инструкцимӕ гӕсгӕ эвакуацийы рӕстӕджы иууыл сӕйрагдӕр кӕй у ахуыргӕнджыты архайд. Растдӕр уый хъуамӕ сорганизаци кӕна къласӕй ахуыргӕнинӕгты ракӕнын. Уый фӕстӕ журналы номхыгъдмӕ гӕсгӕ хъуамӕ бабӕрӕг кӕнӕм, сывӕллӕтты се ппӕты дӕр ракодтой ӕмӕ ӕдас ран сты ӕви нӕ. У нас неплановая была такая проверка с МЧС, но мы сами проводим проверки, минимум мы три раза в год проводим. И всегда проводим так, чтобы учителя и ученики были в разных классах. Постоянно все три проверки, чтобы были в разных классах, чтобы они знали, как выходить в любой ситуации. То есть во время обеда, во время каких-то неурочных занятий. Учителя у нас, значит, выводят детей, каждый дежурный, который у нас три этажа, и с каждого этажа дежурные спускаются и докладывают сначала мне, после этого мы, каждый преподаватель докладывает нам, что все дети покинули помещение. Нывӕстмӕ гӕсгӕ басгӕрстытӕ ауадзыны размӕ скъолатӕм арвыстой инструкцитӕ ӕмӕ эвакуацийы нывӕст. Сӕ мидӕг фыст ис, уӕлвӕткон уавӕрты рӕстӕджы ахуыргӕнӕг цы архайдтытӕ хӕсджын у сыххӕст кӕнын. Скъолайы коллектив уыцы инструкцитӕм гӕсгӕ хъуамӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ уадза практикон куыст ӕмӕ аразой эвакуацитӕ. Уый фӕстӕ та ахуыртӕ уагъд цӕуынц уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытимӕ иумӕ. Планы проведения эвакуации в каких-нибудь ситуациях, допустим, возгорание на каком-то этаже, может быть, обнаружение какого-то странного пакета где-нибудь в спортзале или в столовой. Ну, очень много вариантов, и все, ко всему мы должны быть готовы. Да, конечно, инструкции у нас есть, МЧС нам их всегда предоставляет, и как бы мы у них, можно сказать, советуемся и консультируют они нас. Скъолаты эвакуаци саразынӕн лӕвӕрд цӕуы 34 минуты онг. Махмӕ бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйттӕ кӕй нӕй, уый хынцгӕйӕ. Специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ гимназ Альбион ӕппӕт дӕр сыххӕст кодта афоныл. Мы в прошлом году и уже в течение 2 лет проводим тренировочные эвакуации. Ну, сейчас мы пришли и хотели вот внепланово провести, чтобы посмотреть, как пройдет эвакуация неподготовленная. Если учителя не будут знать, что вот в такое-то время нужно будет выводить детей. Как мы видели, сейчас они уложились во времени. Эвакуация заняла 2 минуты 28 секунд. Дети были выведены организованно, спокойно. Сигнализация сработала. Можно поставить оценку 5. Домӕнтӕм гӕсгӕ алы уӕладзыгыл дӕр хъуамӕ конд уой сӕрмагонд нысӕнттӕ. Рахизӕн кӕм ис, уый фӕдыл ӕмӕ эвакуацийы нывӕст. Ацы домӕнтӕ ӕххӕст цӕуынц. Уымӕй уӕлдай ма Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахуыргӕнӕн фӕдистӕ уадзыны рӕстӕджы фӕзынд хуыздӕрырдӕм ивындзинӕдтӕ. Ахӕм эвакуацитӕ ма уагъд ӕрцыдысты ноджыдӕр цалдӕр скъолайы ӕмӕ алы ран дӕр домӕнтӕм гӕсгӕ. Это у нас шестая школа, в которой мы провели вот за последние 2-3 дня. Мы провели уже в первой школе, там три школы: гимназия, первая школа и кадетская школа. Провели в девятой школе, в 10-й школе и в 11-й школе. Во всех тех школах, которые мы провели, явно видно, что работа по гражданской обороне и пожарной безопасности внутри школы ведется. Учителя ОБЖ работают как с детьми, так и с учителями. Явно видно, что какие-то сдвиги в лучшую сторону в этой работе есть. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕ ӕнӕнхъӕлӕджы ахуырадон эвакуацитӕ ӕмӕ басгӕрстытӕ ауадздзысты республикӕйы ӕппӕт ахуырадон уагдӕтты. Ахӕм басгӕрстытӕ ауадзыны фӕстӕ акттӕ арӕзт ӕрцӕуынц ӕппӕт фӕткхалӕн цауты фӕдыл дӕр, кӕцытӕ хъуамӕ иуварсгонд ӕрцӕуой. Тедеты Роза, Икъаты Александр, информацион рауагъд «Абон». Арӕх горӕты уынгты фенӕн ис арӕзтадон бырӕтты обаутӕ. Сӕ бырон афтӕ чи кала, уыдон цӕудзысты иваргонд. Ацы хабары тыххӕй цӕрджыты фӕдзӕхстой хӕрзарӕзтадон комбинаты кусджытӕ ӕмӕ фадыгон милиционертӕ. Цхинвалы горӕты администраци ӕмӕ барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытӕ иумӕ цӕрджытӕн ӕмбарын кӕнынц, тротуартыл ӕмӕ уынгтыл арӕзтадон бырон калыны бар кӕй нӕй, уый. Арӕх тротуартыл цы арӕзтадон бырон ныккалынц, уый нӕ аласынц цалдӕргай мӕйты дӕр. Ацы хъуыддаг цӕрджытӕн канд зындзинӕдтӕ не взарын кӕны, фӕлӕ ма халы горӕты аивдзинад дӕр. Горӕт срӕсугъди Хуыцауы фӕрсы. Кӕдӕй уӕдмӕ хофтӕмӕ сыгъдӕгон дӕр уымӕ, уӕддӕр мӕнӕ иу ахӕм адӕмтӕимӕ. Эд калынч, сӕ быронттӕмӕ калынч, сӕ стройматериалтӕмӕ калынч, дӕр кӕнынч. Эр мӕнӕ ашуынгыл нӕмӕ алчидӕр йӕ хӕдзар сыгъта дидингуытӕ. Рӕсугъд кӕнынч, сӕ бон куыд у, афтӕ рӕсугъд кӕнынч, фӕлӕ. Эрин горӕтмӕ куы акӕса уӕртӕ, кӕмдӕр теттымӕ. Нӕ же машинӕйы ахизӕн, нӕ же адӕмӕн ахизӕн. Раст нӕу, ну, мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Рейдты рӕстӕджы фадыгон милиционертӕ ӕмӕ хӕрзарӕзтады комбинаты кусджытӕ бафӕдзӕхстой сӕ хӕдзӕртты рӕзты арӕзтадон быронкалд кӕмӕн ис, уыцы цӕрджыты ӕмӕ сын радтой ӕмгъуыд сӕ бафснайынӕн, цӕмӕй цыппар бонмӕ аласой сӕ бырӕттӕ, кӕннод сӕ бахъӕудзӕн административон ивар бафидын. Радтам сын предписанитӕ, мӕ сын срок радтой, цӕмӕй сисой мӕ илӕ мидӕмӕ бахӕссой ӕвсе мусорови кӕмӕнджы песоки, кӕмӕнджы щебёг ӕмӕ стройматериал кӕсю, кӕй хъӕуы, йӕ мидӕмӕ бахӕссат, мӕ кӕй нӕ хъӕуы, те акалын, цӕмӕй акалын кӕнӕм. Уый тыххӕй мӕ уӕнгтӕ бойзог вӕййын, бойзог дымгӕ сысты мӕ бойзог вӕййын мусорӕй ӕнӕхъӕн горӕт. Цӕстӕн чи у, ахӕм ныфс ӕвзӕр Цхинвалмӕ ӕрбахизӕнты дӕр фӕндаджы фӕрсты рӕдзӕгъдтӕй лӕууӕн сарӕзтадон ӕмӕ цардагон бырон. Адӕймагмӕ афтӕ фӕкӕсы, цыма ӕмбӕстӕгтӕй бирӕтӕн сӕ нысан ссис горӕты ӕддагхуыз барӕй фехалын. Горӕты администрацийы сӕйраг архитектор Тататы Мираб куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ Цхинвал Дзаумӕ фӕндаджы фӕрсты зӕххы фадгуытӕ пайда кӕныны нысанӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты адӕмӕн. Горӕты администрациимӕ цы бадзырдтӕ сарӕзт, уыдонмӕ гӕсгӕ хицӕуттӕ хӕсджын сты, цӕмӕй сӕ пайда кӕной нысанмӕздӕхтӕй. Фыццаг рады та хӕсджын сты сӕ ныссыгъдӕг кӕнын. Тадтаты Мираб ма ноджыдӕр банысан кодта, зӕгъгӕ, зӕххы фадгуыты хицӕуттӕм ӕрвитынц фӕдзӕхсӕн гӕххӕттытӕ ӕмӕ бадзырдты уавӕртӕ ӕххӕст кӕнын куы нӕ райдайой, уӕд зӕххы фадгуытӕ ист ӕрцӕудзысты тӕрхондонмӕ сӕ раттыны фӕстиуӕгӕн. Уымӕн ӕмӕ горӕтмӕ бахизӕнтӕ сты мӕгуырау уавӕры. Зӕххыты фадгуыты хицӕутты нӕ тыхсын кӕны горӕты ӕддаг хуыз. Хӕрзарӕзтады управленийы кусджытӕ регуляронӕй ӕфснайынц нӕ горӕты уынгтӕ быронӕй, фӕлӕ уыимӕ иумӕ махӕй алчидӕр хъуамӕ йӕ хъус дара сыгъдӕгдзинадмӕ. Ӕрмӕстдӕр иумиаг тыхтӕй махӕн нӕ бон суыдзӕн бахъахъхъӕнын нӕ горӕты сыгъдӕгдзинад. Коцты Зӕринӕ, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд абон. Цхинвалы районы ног сӕргълӕууӕг зилы районы хъӕутыл ӕмӕ уыны цӕрджыты уавӕртӕ. Фыццаг рады фӕнд кӕны районы фӕсивӕды куыстӕй сифтонг кӕнын. Йӕ плӕнттимӕ йын базонгӕ нӕ уацхӕссӕг Чертхъуты Регинӕ. Нӕ бӕллиц у хъӕуты алы уавӕртӕ дӕр аразын, цӕмӕй цӕрджытӕ цардагур ӕндӕр рӕттӕм ма алидзой ӕмӕ фылдӕр адӕмы фӕнда сӕ райгуырӕн хъӕутӕм ӕрыздӕхын. Махӕрдыгӕй фарс арӕзт ӕрцӕудзӕн ӕппӕт дӕр, цӕмӕй алцы фӕндтӕ сыххӕст уой. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у Цхинвалы районы администрацийы ног сӕргълӕууӕг Мамытаты Вахтанг. Уый ацы бынаты нысангонд ӕрцыд ӕстдӕсӕм марты ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ алы бон дӕр ацӕуы районы хъӕутӕм. Бынаты базонгӕ вӕййы проблемӕтимӕ, кӕцытӕ районы хъӕуты сты ӕнӕкӕрон. Зилӕм фыццаг очередь райдыдтон, фыццаг очередь райдыдтон мӕнӕ Даампалет, Къусрет, Зартыл фӕзылдтӕн, цӕмӕй афтӕ ма зӕгъой, хилги фарс райдыдта зилӕн. Мӕ зилӕн ацы, ацы мӕнӕ сумай, ну ацы бонты мӕнӕ цъунар цӕмӕй адӕмимӕ дӕр ӕмбӕлон адӕмимӕ афтӕ объекттыл зилын, сельсоветтыл, ФАП-тыл, скъолатыл зилӕм, мӕ цы проверка кӕнын куыд сты. Сӕйрагдӕр проблемӕтӕй сӕ иу у фӕсивӕды куыстӕ сифтонг кӕнын. Йӕ аскъуыддзаг кӕныны тыххӕй уал фыццаг этапы фӕнд кӕнынц дыууӕ гектары халсӕрттӕ байтауын. Ацы хъуыддагмӕ ныридӕгӕн дӕр бацымыдис кодтой цалдӕрӕй. Мамсаты Вахтанг йӕхӕдӕг дӕр у Дменисы хъӕуӕй ӕмӕ хорз зоны, ӕнӕ стыр фыдӕбонӕй кӕй ис къабуска, джитъри ӕмӕ пъамидоры хъӕздыг тыллӕг ӕркӕнын. Уӕлдайдӕр та бирӕ фермертӕ кӕнынц зӕххы куыст ӕмӕ сӕ тыллӕг тугыл аскъуыйы. Ноджыдӕр ма иу актуалон фарст у арендон зӕххытӕ. Арендатортӕ бирӕтӕ нӕ фидынц арендӕйы аргъ. Ӕмӕ бирӕ азты зӕхх кусгӕ дӕр нӕ кӕнынц, ныззӕрӕстонӕй кодтой. Сӕ бон цы у, уый сӕ хӕсса сӕ рентплататӕ ӕмӕ сӕ фидӕм. Тынг бирӕ сын сты, тынг бирӕ, бирӕ, бирӕ сын кӕнынц. Ис ахӕмтӕ ӕмӕ сӕ зӕххытӕ кусгӕ дӕр нӕ кӕнынц, мӕнӕ сӕм кӕсӕм. Мӕ сын афтӕмӕй сӕ хӕстӕ хизынц мӕ хизынц хӕрдмӕ. Кӕнӕ къуым ӕрбацуй мӕ заявление ныффыссой, кӕнӕ куыддӕр нал нӕ хъӕуы, кӕнӕ куыддӕр. Ӕндӕр хӕс хӕрдмӕ хизы мӕ махӕн та уый бар нӕй мӕ мах сфыссӕм, уый суд, суд решат кӕны. Цхинвалы районы администрацийы ног сӕргълӕууӕг Мамтаты Вахтанг йӕхи равдыста бӕрнонӕй. Районы цӕрджыты ныфс ис, йӕ бон кӕй суыдзӕн бирӕ азон проблемӕтӕ аскъуыддзаг кӕнын ӕмӕ йӕ куыст кӕй ӕххӕст кӕндзӕн цӕсгомджынӕй. Адӕмимӕ фембӕлдтыты рӕстӕджы арӕх фӕдзуры, зӕгъгӕ, нӕ фӕмӕнг кӕндзӕн, цы бӕрныл сӕвӕрдтой, уый, ӕмӕ йӕ разылӕууӕг хӕстӕ ӕнӕмӕнгӕй дӕр кӕй сӕххӕст кӕндзӕн. Четкоты Регина, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Космонавтикӕйы бон нысангонд ӕрцыд нӕ республикӕйы. Ацы боны цытӕн мадзал уагъд ӕрцыд Анахарсисы номыл республикон библиотекӕйы, уый уыд Чысиаты Алинӕ дӕр. Анахарсисы номыл республикон библиотекӕйы космонавтикӕйы боны цытӕн зонад ӕмӕ культурӕйы уӕрӕсейаг центр рауагъта мадзал. Уырдӕм хуынд ӕрцыдысты ахуырад ӕмӕ культурӕйы министрӕдты минӕвӕрттӕ. Мадзалы сывӕллӕттӕ ӕрдзырдтой фыццаг хатт космосмӕ адӕймаджы атахты фӕдыл. Проекторыл ӕвдыст ӕрцыдысты фыццаг космонавт Юрий Гагарины нывтӕ. Горӕты скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕ бацӕттӕ кодтой ӕмдзӕвгӕтӕ космосы фӕдыл. Вселенский грохот утро разорвал, Взревел восток, нацелен в небеса. Поехали, с улыбкой он сказал и заглушил земные голоса. Проложен след в небесной сизой мгле. Гагарин Юрий, слышим вновь и вновь, Летит его улыбка по земле, хранит его всеобщая любовь. Мадзалы хайадисджытӕ ма радзырдтой, зӕгъгӕ, космосӕй фӕстӕмӕ рыздӕхгӕ Юрий Гагариныл фыццагдӕр сымбӕлд не мбӕстаг Гасситы Ахмӕт. Афтӕ ма хатдзӕгтӕ арӕзт ӕрцыд конкурс «Этот загадочный космос-ӕн». Конкурсы уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты дипломтӕй. Полет Юрия Алексеевича Гагарина, вот, я обращаюсь в первую очередь к вам, молодежь, полет Алексея, Юрия Алексеевича Гагарина – это заслуга всего советского народа в 1961 году. Это заслуга ваших мам, ваших пап, ваших бабушек и дедушек, ну и старшее поколение, наша с вами заслуга, наших братьев и сестер. Ибо все мы, когда мы жили в той одной большой стране, работали каждым на своем месте, мы внесли именно вклад, мы сделали все для того, чтобы первый человек в космос полетел именно гражданин нашей страны. Поэтому, ребята, всегда помните об этом и всегда гордитесь этим, что мы с вами, наши предки, причастны к полету Юрия Алексеевича Гагарина в космос. Ну, конечно же, мне хотелось поблагодарить всех участников этого замечательного конкурса, потому что ваше участие позволило представить публике и жюри не только многогранный талант, но и позволило увековечить память о человеке, шагнувшем в космос, о Юрии Алексеевиче Гагарине. Конкурс ауадзынӕн чи баххуыс кодта ӕмӕ сывӕллӕтты чи бацӕттӕ кодта, уыцы ахуыргӕнджытӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты бузныджы фыстӕджытӕй. Чысиаты Алинӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Ныр та базонгӕут спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Профессионалон боксы изӕры фӕстӕ дыккаг бон спорты галуан Олимпы боксӕй ӕвзӕнгты хсӕн уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы ӕмбырдон командӕты матчон фембӕлд. Ерыстӕ официалонӕй байгом кӕныны церемонийы йӕ хайадисджытӕн раарфӕ кодтой хӕстон архайдтыты рӕстӕджы цӕфты фонды президент Плиты Мадинӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстоны боксы федерацийы президент Уалыты Альберт. Йӕ раныхасы рӕстӕджы Абхазы делегацийӕн зӕрдылдарӕн лӕвар бакодта Елбачиты Алан. Спортивон бӕрӕгбоны хайадисджытӕ ма бузныг загътой спорты фарстыты фӕдыл президенты ӕххуысгӕнӕг Джиоты Руфин ӕмӕ паддзахадон хъахъхъӕнджыты службӕйы сӕргълӕууӕг Бибылты Ацӕмӕз. Я очень рад, что сегодня в Цхинвале проходит матчевая встреча. И хочу поблагодарить организаторов этой встречи. Хочу приветствовать делегацию Абхазии и хочу пожелать участникам турнира достойных побед и чтобы победил сильнейший. Ерысты организатортӕн бузныг загъта Абхазы спортивон делегацийы сӕргълӕууӕг, ацы бӕстӕйы боксы федерацийы президент Альберт Кардиаглы. Ӕмӕ боксертӕн кӕй ӕххуыс кӕны, уый цытӕн номарӕн лӕвар бакодта Бибылты Ацӕмӕзӕн. Вы видите, сегодня вот проходят у нас бои, и очень достойные ребята, южноосетинские ребята. И мы тоже как бы боксируем на уровне и показываем хороший бокс. Сегодня это, то, что сегодня проходит на ринге, это уровень, я вам скажу, очень высокий. Ерыстӕм ӕрбацӕуӕг спортуарзджытӕ федтой 13 тохы. Ӕвзонг боксертӕ равдыстой уӕлахизмӕ тырнынад. Фембӕлд рауад цымыдисон. Мы пригласили сборную Абхазии, Республики Абхазии среди юношей на матчевую встречу к нам. Бои проходят очень позитивно. В дальнейшем мы планируем такие турниры, такие матчевые встречи проводить почаще. То есть мы поедем также с ответным визитом в Абхазию. Также мы планируем на следующий месяц, значит, в мае, с матчевой встречей поехать, значит, в Кабардино-Балкарию. Матчон фембӕлды хайадисджытӕ иууылдӕр хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕ, кубоктӕ ӕмӕ кады грамотатӕй. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ сӕст. Бонӕй 80 градусы, ӕхсӕвы та фондз. Дзауы районы ивгӕ сӕст. Бонӕй 80 градусы, ӕхсӕвы та фондз. Къуайсайы дӕр ивгӕ сӕст. Бонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы та цыппар. Ленингоры районы ивгӕ сӕст. Бонӕй 80 градусы, ӕхсӕвы та фондз. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст, бонӕй 11 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та ӕхсӕз. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.